Okereng Stadium Pathua Klamalong Inter Club Football League Angdung Kiti ke Pathu Padupon. Nomati constituency ke parlo Okereng Sports Association pen cepatir piponsi Okereng Stadium Pathua Klamalong Inter Club Football League Pathu Pamanpon. Bangso Inter Club League ke Pathu ke cengpon lake pre ni phai narke barni pen kadok kawe team krei siang bong match nang do dosi pini phai kuni ni phai ke thomarni an ke angdung kiti mate final ka Pathu Padupon lo lake Dimalu FC lapen hambong inghi FC angbong si ke Pathu chedanpon labangso angdung kiti ke Pathu pon along Dimalu FC han hambong inghi FC atum gol ni pen parempon si Okereng hambong inghi FC atum ke hai anong e chepalong pon lo lapen best player anong e chepalong pon lake hem phurong hang hambong inghi FC pen best goalkeeper anong e chepalong pon lake Agustin inghi highest scorer mate goal ke thap ke ong nay a player anong e chepalong pon lake Prakash Kro hambong inghi FC pen Bangso Inter Club League kapathu pon along alohiaman kacetong dun lake nomati long MAC mate KAC long EM Ritesh inghi KAC long board chairman Dharam Singh Kro Dokmoka PWD engineer Gulab Kro Dengaon Town Committee chairman Pradeep Ingti nomati VDC chairman Briten Mohila nomati BJP Mandal Committee MFO Mensing Tiso nomati BJP Mohila Morcha Jyoti Rongfarpi atum pen anparta Okereng Lems chairman secretary atum chetong dun pen Bangso Inter Club Football League ka angdung kiti ke Pathu pon along RD pidun pen ing samjin pen ke Pathu pachun pon anan warta local Northeast India. Ambonghi nimetang rong lapen isi bangke Gojalipar si Pathu final match ani khela kadu beta lang misen si laso filalong sitame aprangsi ke nilitum non ke do bom CM Dr. Tuliram Ronghang alang ni phanchuru nangji laso filaso stadium nang pipen nilitum sitame lo pini arni sidalo mesen akhela samen itu Pathu ponong lo kasi non ke bangji gobe kimi atum phan Okrenga hawar long ni tum sitamelo ason la sports anat sports culture ko son sipa develop jima la support bangki ni litum ke matha da committee atum pen menang chingwai chingsai lo asi la shooting pen claim pon lo pulote karbiang lo la pendak Okrenga hawar sitamelo da gobe kimi atum phan isi sports culture ko son sipa chingthur jima la bangki ni litum Bidi suri than pon thekji la pendag arada tumta nang serap nang cetudun ola se daga arada tumta melo sports ko son si pangtang ning ma kai kita ke matha pondo la se mo pening anso se moning ke anso se si mesena son si tumda ke matha pondo la se khela beleg lega club long si tamelo along ka prek along son mesen khela dak organize putani tu matha jongsi dulu pulute dak uwi kimi tum se tamelo bang mesena club ko son si ke pathuma itu dak bang thekon long ko